Boa noite. Meu nome é Edmilson, sou do Brasil. Sou vinculado à T2, Água e Mega Projetos. E antes de começar a falar um pouquinho sobre o que a gente discutiu, queria agradecer a oportunidade, né, ao Estevam de estar mais uma vez participando da reunião e propondo uma mesa temática. Queria agradecer também, já agradeci mais cedo, mas estendo, faço mais uma vez esse agradecimento aos participantes que se dispuseram a contribuir aí com o nosso encontro, principalmente aos participantes do Brasil, que sabemos que estamos passando um momento muito difícil na educação pública do Brasil, e receber tantas pessoas nesse momento para discutir um tema que não é um tema tão discutido das PCHs, eu fiquei muito feliz, então agradeço especialmente a essas pessoas. Eu não vou detalhar aqui, falar do resumo de cada apresentação que foi feita, porque esse resumo já está disponível na programação do evento, então ele pode ser consultado por qualquer pessoa. Mas nós recebemos um total de 9 trabalhos, apenas uma pessoa não compareceu, então tivemos um total de 8 apresentações hoje. 7 apresentações falaram sobre as pequenas centrais hidrelétricas, tivemos uma apresentação de um tema muito interessante, que é a Comissão Mundial de Barragens, uma análise que está sendo feita 20 anos depois de que essa comissão divulgou um documento, né? Então a gente teve um trabalho que não fala especificamente de PCHs, mas que dialoga, e com certeza vamos tentar construir algo em conjunto. Ok, Christopher? Então, eu pedi para apresentar um gráfico aqui, na verdade eu não vou fazer uma apresentação, claro, mas é só para tentar situar um pouquinho para vocês de como que foi construído essa sessão temática hoje. Então, eu investigo pequenas centrais hidrelétricas. É um tema que, de acordo com o levantamento que foi feito em 2018, a gente pode ver nesse gráfico aqui. Essa é toda a produção científica mundial feita desde 1970 sobre hidroeletricidade. E essa marquinha azul aqui é o que está sendo produzido sobre pequenas centrais hidrelétricas. Então, a construção desse encontro hoje, ela se deu justamente porque vivemos um momento que não existe praticamente estudos sobre o tema, sobre as pequenas centrais. Então, novamente, é muito bom estar trazendo essa discussão para dentro da rede Waterlat e, de certa forma, um pouco inovando, já que existe uma baixa produção sobre esse tema. Bom, nos trabalhos que foram apresentados, a gente pode observar que houve um padrão. Nos diversos países que foram apresentados, né, a maioria dos trabalhos foram do Brasil, mas também tivemos um trabalho do Chile, e o pessoal do grupo Humedales, que trabalham com outros países também, né? Paraguai, Argentina, Bolívia. Então, existem certos padrões que se repetem em todos esses países quando a gente fala da instalação de uma pequena central hidrelétrica. O primeiro tópico que eu posso destacar aqui é a construção de PCHs em cascata, ou seja, quando diversos empreendimentos são construídos no mesmo rio, e muitas vezes os impactos podem ser iguais ou maiores do que a construção de uma grande usina. Existem rios, como foram apresentados, com mais de 10 ou 20 PCHs no mesmo rio. Outro padrão que se repete são as comunidades que são impactadas. Normalmente são comunidades tradicionais, indígenas, quilombolas, ribeirinhas. Aqui no caso do Chile foi apresentada uma comunidade mapuche que foi impactada. Então, mais uma vez, um padrão que se repete em todos esses países. Existe uma baixa participação dessas comunidades no processo de avaliação de impacto ambiental. Ou seja, elas não são convidadas a participar em momento nenhum. Normalmente, o único momento de participação que existe são as audiências públicas, mas um momento em que essas pessoas não conseguem mais participar dos processos decisórios, que vão impactar a vida delas. Normalmente, elas só são informadas sobre aqueles impactos. Então, a gente destaca aqui na nossa discussão que é muito importante conseguir envolver essas comunidades nesses processos. Também destacamos na nossa discussão a questão do discurso sustentável. Então, a pequena central hidrelétrica, por ser um empreendimento pequeno, normalmente é atribuído de que ele não causa impactos. E, na verdade, não é isso que existe. A gente já tem, apesar de uma bibliografia ser muito pequena, como foi apontado no gráfico, a gente já encontra alguns estudos que falam desses impactos. Inclusive, o que foi discutido aqui hoje foi exatamente isso, a quantidade de impactos e conflitos. Então, é preciso confrontar e criticar esse discurso verde que acompanha a construção desses empreendimentos. Discutimos também a questão da flexibilização e fragilização do licenciamento ambiental. Por se tratar de um empreendimento pequeno, a instalação dele é muito mais facilitada. O
que acontece é que a gente não vai dar a devida importância a esses impactos e conflitos. Então, seria necessário também revisar e fortalecer a legislação de instalação desses empreendimentos. E, por fim, a gente destaca também a importância de desenvolvimento de projetos de educação ambiental crítica, porque é preciso que essas populações impactadas elas tenham consciência, elas consigam aprender com todo esse processo. E esse aprendizado ele não vai vir por parte da empresa. A empresa ela não vai fornecer informação suficiente para que essas pessoas possam participar dos processos decisórios. Então, isso é um papel que muitas vezes vai vir com uma ONG, com uma universidade e com pesquisadores. Os encaminhamentos, eu fiz um breve resumo, porque realmente foi uma tarde, uma manhã e uma tarde de muita discussão, então eu poderia falar aqui por mais 15 horas, mas não. Então eu vou resumir, já resumi um pouco o que foi discutido. Os encaminhamentos, então, que a gente fez. Todos os participantes estão dispostos a construir um caderno de trabalho sobre PCHs, e também foi discutido lá que nós já buscamos trabalhos do tipo e não encontramos, pelo menos na região da América do Sul, então talvez a gente possa estar fazendo a primeira publicação compilando informações de toda a América do Sul sobre esse tema, o que para a gente é muito bom e muito importante. Surgiram diversas possibilidades de trabalho em conjunto, porque os trabalhos todos conversaram de certa forma. Como eu falei, a gente teve uma apresentação aqui do Chile que falou sobre os Mapuches, tivemos apresentações do Brasil de comunidades indígenas. Então a gente começou a fazer alguns links de trabalhos que podem ser feitos futuramente, né, em conjunto. E por fim, a gente queria sugerir que dentro da AP2 fosse incluído um tópico para pequenos projetos. Não vemos a necessidade de criar uma área nova, né, uma AP específica para agro pequenos projetos, mas entendemos que existe uma lógica de instalação que diferencia os pequenos dos grandes. Então a gente acha que seria interessante trazer isso para dentro da descrição da área. Tá bom? Muito obrigado. Boa noite. Eu sou Sheila Capelatosi. Faço parte, então, da área de trabalho 4. Sou coordenação do professor Wagner Ribeiro. O tema dessa área são águas transfronteiriças, na América Latina, principalmente. Um subtema é instituições e tensões. Então, esse ano nós tivemos 12 trabalhos inscritos, tal qual o ano passado, com 9 apresentações e abrangendo 6 países diferentes. Isso é bem interessante porque quer dizer que o trabalho está sendo ampliado, divulgado, e que está tendo uma boa participação de outros países. Tivemos 3 sessões com debates bem acirrados, né? E dentre essas discussões, uma das coisas que questionamos foi o que são águas transfronteiriças. Ela se refere apenas a águas que estão entre países ou existem outros tipos de fronteiras, né? Para a gente poder ir para além, né, desse limite, digamos assim, entre países. E discutimos, né, que dentro dessa perspectiva de águas transfronteiriças, ela passa por perspectiva política, cultural, econômica, social. Então, a gente não tem apenas um limite geográfico específico. Bom, discutimos também sobre as instituições que cuidam dessas questões transfronteiriças, como principalmente as questões entre os estados, os acordos internacionais. E pensamos, não é? Ou pensando em tudo isso, é que muitas vezes esses acordos eles não são equitativos, tem sempre alguém que ganha mais do que o outro, que
não existe uma participação efetiva da sociedade. Então, nem todos os sujeitos eles estão caracterizados dentro desse processo. E muitas vezes as discussões elas estão ao nível mais político, mas que não refletem as atividades práticas, né? As relações que são realmente traçadas no território e que podem gerar também conflitos e tensões, né? Por todos esses elementos. E essas pensar sobre essas relações políticas também, algumas vezes, se referem a políticas internas, regionais. Em que sentido? Porque cada país ou cada região possui uma forma de gestão e de gerenciamento de águas, tanto superficiais quanto subterrâneas, que são diferentes dos outros países. E aí tem mais um problema. Como chegar a um concílio, a um consenso entre o uso desses recursos, né? Além da questão das fronteiras diferenciadas, o modo de uso, a gestão diferenciada, legislação diferenciada. Então, são muitos os questionamentos, né? E dentro dessas considerações, né, a gente verifica as relações de poder que são traçadas diante desses quadros de águas transfronteiriças, né? É necessário uma cooperação internacional, né, para o uso e acesso à água, porque o que tem que se discutir não é apenas o uso, mas o acesso também, que são duas coisas diferentes, né. Então, há necessidade de discutir melhor tudo isso, mas é também uma outra pergunta, né? De quem é a água que está sendo disputada? E essa pergunta ninguém sabe, de fato. Nós tivemos vários estudos de caso apresentados. Discutimos também sobre o aquífero Guarani, a questão da soberania nacional, sobre os tratados de cooperação, quais os limites desses tratados, né, mas que principalmente como seriam superados. Então, a superação, o acordo, a cooperação é uma atividade difícil e que deve ser praticada. Então, como eu disse, nós tivemos muitos questionamentos, muitas discussões, né? E a síntese de tudo isso é que realmente as práticas de cooperação elas são necessárias. Compreender o outro é necessário, né? Ter acesso e o uso da água é necessário e de forma equitativa. E como propostas de atividades, né, nós temos a construção de um caderno de atividades, né, um livro e um curso antes do próximo evento. Então, essas são as propostas financeiras. Vai. Boa noite a todos e a todas. Meu nome é Frederico Yuri. Eu fiquei responsável por relatar, né, o Taller 9, que é uma combinação da área temática 3 e da área temática 6, que se chama Desafios e Oportunidades que confrontam as políticas públicas e a gestão das fontes de água
e os serviços de água essenciais, tanto pelas experiências, pelas soluções e pelas inovações. Então, inicialmente, né, na tarde da manhã, às 10h30, a gente, na verdade, fez um grupo de atuação coletiva para coordenar, né, a mesa, na verdade, a sessão, e, claro, a gente contou com a colaboração do Alex Caldeira, né, para gerenciar a questão dos tempos, mas foi muito proveitoso, né? Então, na parte da manhã, teve o público participante de 18 pessoas. Primeiramente, a Adriana, né, que está aqui, ela apresentou a aula no Direito Humano em Comum, pensando no estudo do Direito Humano da Água na legislação de alguns estados do Brasil e pela Política Nacional de Recursos Hídricos. Isso também abordou a gestão participativa nos subcomitês das bacias hidrográficas, né? E a governança aí, participação e transparência na implementação e operação dos instrumentos da cobrança, especificamente. E a elevação da gestão à escala. A Júlia, né, Júlia está aqui, ela apresentou o estado da arte sobre água virtual, a questão das. E definindo, né, a questão da água virtual, pensando na questão da exportação dos fluxos de água. A água virtual como uma ferramenta até interdisciplinar, tanto pensando na quantidade de água embutida, né, e pensando na questão locacional, identificação de vários estudos de água virtual por áreas de conhecimento, por distribuição geográfica da produção no Brasil. E fez um alerta sobre, né, a questão da quantidade de água virtual exportada pelo Brasil, né, porque ele não estava ainda, teve abordagem sobre essa questão da segurança hídrica, tá? E a necessidade de continuação dos novos estudos sobre água virtual. O Adilson, né, o som está presente ali, ele abordou uma questão dos estudos da atuação de uma classe específica de burocratas, tá? Os burocratas de médio escalão. E ele verificou a sua importância quanto autor num comitê específico lá no Brasil. E ele estudou a conduta característica desses membros, né, e norteada é tanto por valores e fatores que intervêm nessa atuação, apresentando principalmente a questão de atitudes. Ele mostrou o perfil, né, desses burocratas, as relações entre as pessoas que permeiam as instituições, né, pensando na questão de estabelecendo o consenso, e também, né, depois abordou a questão dos arranjos institucionais, né, diferentes ambientes que regem na gestão da água. E ele abordou a questão da coordenação de políticas públicas e a construção de um método e atuação desses atores, né, e da utilização de ferramentas. E aí também questionou a questão do acesso da sociedade civil dentro da rede, né, como operador de transação. Bom, eu creio que com isso resumir as apresentações, mas tem várias reflexões e perguntas que foram feitas, e eu relatei aqui, depois disponibilizo isso no documento, se vocês quiserem. E tem algumas conclusões, relações, mas eu vou fazer isso de forma geral com todas as sessões. Na parte da tarde, na sessão 2, às 14 horas, a Sofia Mendonça, né, fez a coordenação, teve o público participando de 17 pessoas. Eu abri a sessão fazendo uma participação da apresentação do trabalho, especificamente sobre um protocolo de avaliação de monitoramento de nascentes de água, como ferramenta para subsídio para tomada de decisões, e é uma ferramenta que foi construída de forma participativa e validada por usuários. E a ferramenta, ela permite fazer uma determinação de forma útil, prática, do estado de conservação de nascimentos de água, visando a gestão integral dos recursos hídricos. O outro trabalho foi da Maria Alicia, né? Maria Alicia, que ela apresentou a questão da utilização da água reciclada, tratamento de água rabonosa, para aproveitar os nutrientes. Apresentou para generar um mecanismo de participação e a operação de um filtro e jardim. É uma tecnologia para pensar em um círculo virtuoso da água. E estou também com talheres de participação e adaptação e implicação de distintas comunidades e lugares.
Clara apresentou um trabalho sobre a análise comparativa entre México e Chile sobre a institucionalização e implementação da gestão integrada de recursos hídricos. E, novamente, abordou sobre a água como direito humano, água para a vida. E os conflitos sobre a água em México e Chile, comparação entre modelos de gestão de recursos hídricos com participação passiva. E apresentou resultados e dados dos indicadores, incluso de Brasil, Chile e México. Em ambos os países, né, há barros de desenvolvimento, né, quanto aos objetivos específicos em função de gênero. O que esqueces desse lado da sessão 2? E na sessão 3, às 4h30, a coordenadora da Polícia Rodrigues, a público participante de 22. Primeiramente, Maria Cristina apresentou as fontes alternativas de água por meio da desalinização de água do mar como soluções para a sequia, mas apresentou de uma forma a desalinização como panacea, como processo. Por la exclusión del valor de agua, por falta de participación social en los conflictos involucrados y un estudio de caso de la región de la ciudad de Antofagasta. Este es un trabajo que abordó sobre visiones críticas sobre el uso de la desalinización en Chile por niveles de organizacional y doméstico. Y a água como instrumento de desigualdade urbana. Maíra fez uma apresentação sobre o estudo de cada departamento de Antioquia e apresentou uma corporação para exercer autoridade ambiental por meio da jurisdição. Fez a apresentação das zonas de características de la zona de vida de esos ecosistemas por presentar el pago por servicio ambiental. Presentó los beneficiarios, interesados, acciones en conocimiento y acuerdos voluntarios. Este proyecto de 4 años tiene, ¿no?, ya convenios, inversiones, aportes y beneficiarios, pensando también en la restauración, en las estrategias de PSA, y también para el monitoreo. E por último, Leodoro apresentou sobre o potencial de reutilização comunitária de água por a governança de água a nível local e o caso específico do estado de Jalisco, México, contendo tecnologias sustentáveis, a reutilização produtiva, governança e gestão sustentável, replicabilidade do modelo integral para evaluar o sistema de tratamento e os sítios que foram pré-selecionados. É um projeto piloto integral, isso é só a um modelo de governança, e pensou também na sua replicabilidade, por aportações, né, com o projeto piloto e na responsabilidade com o projeto, como comprometimento de sua execução. Houve também várias perguntas e questões. Bueno, e as principais conclusões em relação com o tema principal. As principais conclusões da panel toda, do autor das três sessões, foi sobre a inclusão social na escala local, a importância de gestão comunitária da água, concepções, experiências, percepções e ações, aproveitamento de costumes para assimilar tecnologias e processos locais, água como cultura, com distintas visões, a importância de valores e fatores de atores para a atuação na gestão de água, pensando na resolução de conflitos, necessidade de capacitação tanto de usuários como das instituições, a dificuldade de conhecimento, envolvimento e participação, necessidade de câmbio de legislação, abertura de portas para a multiplicação e aplicação de conhecimentos e tecnologias e também necessidade de estudo sobre estes impactos de tecnologias na sociedade. E as relações com o tema general foram todas as sessões, né, todas as apresentações
abordaram, de certa forma, pelo direito humano à água, das mulheres nos estudos sobre a água, o número do reduzido de participação de mulheres na gestão de água, e também sobre a participação qualitativa, a participação passiva, involucramento e cidadania, conceitos e concepção de água como bem comum, bem comunitário, bem público e bem estatal. Discussões e reflexões de colocação sobre a privatização da água, exclusão de representações de comunidades da arena institucional de gestão de recursos hídricos, desatenção de grupos vulneráveis e inequidade na gestão da água. Três que existem na síntese, três que está toda aí, não está? Graças por sua atenção. Buenas tardes. Trabajamos en el grupo en el área de práctica 3, el ciclo urbano del agua y los servicios públicos esenciales. En el taller 8, que fue hoy a la tarde, tuvimos 4 presentaciones muy articuladas entre sí. Las 4 tenían que ver con un trabajo muy importante en el marco general de un proyecto grande que es Urbanismos del Agua en Colombia, donde se trabajó fuertemente con casos de Bogotá, Medellín y Cali, pero también con un desarrollo conceptual que fue realmente muy interesante y que generó luego una serie de preguntas y discusiones en el área. Básicamente comenzamos con las presentaciones trabajando todo el tema de regulación de agua en Colombia, el rol de las empresas de servicios públicos en una etapa de financiarización y trabajando de evolución de distintos conceptos, con presentaciones, si bien con estudios de caso, con un desarrollo conceptual muy, muy importante. Trabajamos con estos conceptos sobre centralización, descentralización, público-privado, corporativismo y neoliberalismo. Y básicamente trabajaron también un estudio sobre las trayectorias en la regulación del agua en Colombia, etapas iniciales sobre etapas privadas, públicas, periodos que luego pasaron a tener gestión municipal, luego Estado Nacional con la creación de iniciativas de regulación, y luego, bueno, las etapas donde los principios neoliberales pasaron a cruzar fuertemente en Colombia todas las instancias de estos servicios. En el último periodo, bueno, balances, objetivos comerciales y sociales de las empresas. Luego trabajaron los ponentes siempre en la línea de gestión del agua en Colombia, partiendo de la base, Colombia es el tercer país del mundo con más agua, y de allí bajaron a trabajar una enorme cantidad de conflictos vinculados al agua en los territorios. Siempre trabajando en esta segunda ponencia, en el marco teórico de la ecología política, se trabajaron conceptos como agua, como asunto económico, agua en su como mínimo vital, agua como derecho, agua como eje de la organización social, agua como asunto político, agua como asunto de ordenamiento territorial, agua como servicio. Este enfoque de la ecología política postestructuralista que usaron los ponentes demostraron en las ponencias claramente que eran herramientas adecuadas que permitían un análisis completo de la gestión y el poder. Formas de entender el agua y también líneas para profundizar el debate en torno a esta cuestión del agua en Colombia. Luego, bueno, algunos de los ponentes tenían, bueno, abogados, abogadas con un desarrollo del derecho y del uso del derecho por parte de los movimientos sociales, allí análisis muy preciso respecto de
el uso del derecho para acceso al agua, y allí sí trabajaron en distintas ciudades. Tenemos el estudio en Medellín de lo que se denomina los desconectados, en términos de una cantidad de poblaciones que se fueron creando luego de, bueno, las sucesivas etapas de violencia en Colombia. Estos poblamientos por desplazamientos son lo que los ponentes denominaban los desconectados, y allí desarrollaron una metodología de análisis que permitía trabajar con el concepto de justicia hídrica a partir del análisis de estas situaciones. También se trabajó mucho con esta línea de trabajo de mínimo vital gratuito de agua, para pasar luego a la última ponencia, donde ya en la ciudad de Cali, digamos, vimos ejemplos de la ciudad de Medellín, de la ciudad de Bogotá y el último ejemplo de la ciudad de Cali, donde a partir del estudio de un proyecto de infraestructura en el río Cauca, en la ciudad de Cali, y desde la perspectiva ya de la sociología jurídica, una serie de desarrollos bien interesantes. Desde entender lo social, desde el análisis de la red de asociaciones, trabajar el agua como actor y elemento sociocultural, y el agua como actor y elemento sociocultural capaz de crear relaciones sociales, que nos permite ver una cantidad de fenómenos bien interesantes y trabajados también desde el derecho. Algunas definiciones que pudieron ser luego discutidas en el plenario, que fue, bueno, Río Cauca trabajado como amenaza, entender las comunidades como obstáculos para el desarrollo de un proyecto integral del río, de este proyecto integral que se pretende para el río Cauca. Bueno, por supuesto, la relación del derecho estatal con actores humanos y finalmente, y bueno, en discusión general, una visión amplia del derecho como derecho propio y derecho constitucionario, que generó, bueno, al final de las ponencias una charla importante, interesante y de mucho intercambio, que tuvimos que cortar lamentablemente porque nos veníamos a las 18:30 porque estaba muy muy interesante, y porque, bueno, nuestras colegas viniendo del derecho y siendo abogadas, también nos estaban presentando una serie de cuestiones que no siempre estamos acostumbrados a analizar desde esa perspectiva de la red, y por eso creo que generó tanto entusiasmo. Así que, bueno, esto es un poco el resumen para no ser, pero fue muy muy buena, y esta perspectiva desde el derecho que nos dieron fue, creo que, para la red muy, muy interesante. Buenas noches, yo soy Claudia Romero y estuve en el taller 14 de la AT6, donde estuvimos platicando respecto de lo que denominamos la corrupción como una institución informal para determinar la distribución asimétrica de los bienes comunes, en términos generales, un poco por ahí la discusión, y se presentaron tres casos de análisis, expusieron sus contextos, sus casos, los datos, metodologías que utilizaron para el análisis, y pudimos detectar a partir de ello fenómenos comunes, ¿no?, que implican acaparamiento de las aguas y de las, sí, principalmente de las aguas, no tanto de la infraestructura, y desigualdad en consecuencia. Teníamos como una coincidencia en la falta de datos, la dificultad para acceder a ellos, y entonces lo que estábamos compartiendo eran básicamente como formas creativas y diversas para reconstruir la información que usualmente no se tiene al alcance. Entonces, en ese sentido, coincidían varias ponencias en la necesidad de rastrear tres flujos principales, que son el flujo de los caudales del agua, vía derechos del agua, camiones aljibes, sus rutas, fuentes de extracción de agua, el flujo de dinero a partir de transacciones muy concretas y muy precisas,
y los flujos burocráticos a partir del estudio focalizado en instrumentos de gestión gubernamental, específicamente o especialmente aquellos de fomento a ciertas actividades económicas o aquellos de mercado, que denominamos de mercado, la emisión de estos documentos, el contenido de estos documentos, los discursos en ellos y tratar de reflejar todos estos flujos en una dimensión temporal y en una dimensión espacial, ¿no? Para eso las metodologías que se platicaron a grandes rasgos tenían que ver con cruzar, hacer cruces de información de estos datos, hacer diagramas de flujos, ponerlos en cartografías para la parte de geolocalización, ¿no? O espacialización, y hacer gráficas, ¿no? Y el conjunto de todo este tipo de métodos y de formas para exponer la información nos revelaba en todos los casos coincidencias en las consecuencias, ¿no? De la distribución de estos flujos, que tenían que ver con inequidad distributiva, crisis provocadas, ¿no? Vistas como naturales pero provocadas, y transformación radical de los territorios, ¿no? Con una serie de absurdos muy interesantes que no se hacían visibles sino a través de rastrear en concreto estos flujos. Al final lo que se evidenciaba también era una serie de mecanismos en los que, a partir de los que operan, ¿no? estas cuestiones que se denominaban corrupción, que eran mecanismos de operación propiamente y de normalización. En el caso de los mecanismos de lo que se llamaba normalización, se habló de despolitización del agua en ciertos procesos, invisibilización de territorios, un caso muy interesante donde nos planteaba la colega cómo en un estudio que se hace en comunidades, en territorios, logran invisibilizar, ¿no? Desaparecer una población entera en el instrumento de planeación y desaparecer por completo la palabra conflicto, ¿no? A pesar de haber llevado todos los procedimientos participativos, ¿no? Un caso muy interesante del estudio del instrumento mismo. Y cómo entonces en estos mecanismos se construyen sistemas institucionales y normativos que legitiman la disposición, por un lado, y en el campo de los mecanismos de operación, como la extracción ilegal, la especulación, la acumulación de derechos de agua, veíamos como un denominador común un desorden o una desregulación intencionada, ¿no? En la mayoría de los casos. Y bueno, al final, aunque los casos mostraron información empírica muy interesante, y sobre todo creo que el innovador fue mucho las metodologías utilizadas, el manejo de los datos, al final en donde nos quedamos picados y que ya no pudimos continuar, pero me encantaría, y creo que a todo el mundo nos encantaría seguir, es en la necesidad de discutir teóricamente a profundidad todo eso, ¿no? Se hacía como una recomendación el aventar un poco más los casos de estudio a la discusión teórica, porque ahí teníamos unas diferencias muy interesantes de perspectiva respecto a si estábamos frente a la ausencia de Estado, frente a un Estado capturado, frente a qué tipo de dinámicas, si se llamaba o no corrupción, jurídicamente sí, pero de otra manera no, etcétera, ¿no? Entonces, pues nos quedamos con la tarea de entender a profundidad el carácter de los actores sociales que están interviniendo ahí, sus relaciones, y nombrarlos explícitamente también, que era algo que estaba faltando. Gracias, Claudia. Bueno, ya para terminar esta sesión del día de hoy, yo les voy a comentar la relatoría del taller 11 correspondiente al AT 5, Agua y Salud, de esta décima reunión de Waterlab, cuyo tema principal convocó trabajos sobre la producción social de la desigualdad y la injusticia en las interrelaciones entre el agua y los procesos de salud y enfermedad, determinantes de clase social, género, etnicidad, etarios, entre otros mecanismos de diferenciación. El taller contó con dos sesiones, una en la mañana y otra en la tarde. Teníamos un total de 6 ponencias, de las cuales se presentaron 5. La primera de ellas fue a cargo del profesor Urandi Joao Rodríguez y las estudiantes Nayara Rivera y Kiemi Neves del Instituto de Ciencias de la Salud de la Universidad Federal de Mato Grosso. Ellos presentaron el trabajo sobre enfermedades provenientes por la falta de saneamiento básico en la Amazonía a partir de un estudio de caso en un municipio
dentro de la Red de Atención Pública en Salud en Brasil. El segundo trabajo fue el de Hermelinda Rocha, que nos presentó un trabajo sobre la naturalización de la desigualdad en el acceso a los servicios de saneamiento frente a una generación de cortes de neonatos con microcefalia, el caso de Brasil, que fue reciente, que yo creo que todos recordamos, y los desafíos a la política pública, particularmente en Recife, en el estado de Pernambuco. Luego, en la sesión de la tarde, tuvimos a Rafael Carneira y a Benedita Alcidema, ambos, no, perdón, Rafael de la Universidad del Oeste de Pará y Benedita de la Universidad Federal de Pará, con las enfermedades ocasionadas por el saneamiento ambiental inadecuado y cómo esto se constituye en un desafío para la educación. Luego, el penúltimo trabajo fue de Danubia da Silva Leao y Solange Kimi Ikeda, de la Universidad también del Estado de Mato Grosso, y nos presentaron problemas socioambientales en la comunidad del asentamiento de Laranjeiras, en el Pantanal Matogrossense de Brasil. Y el último trabajo de la sesión estuvo a cargo de la profesora Alicia Torres y de Andrea Paola Ornelas, del Departamento de Estudios Sociourbanos de la Universidad de Guadalajara, fue sobre el saneamiento del agua, impactos a la salud y la calidad de vida en las localidades ribereñas en la cuenca Chapada, Santiago, y la violación del derecho humano a un medio ambiente sano. Bueno, con esa descripción de los títulos, me gustaría pasar como a, siguiendo un poco la guía para la relatoría, como a los temas centrales que se discutieron y de pronto señalar también algunas situaciones y factores que fueron muy interesantes en estos casos. Bueno, podríamos, como digamos, eje central, decir que los principales hallazgos en las diferentes geografías que se presentaron, que fueron 4 en Brasil y 1 en México, básicamente en Brasil tuvimos trabajos de Amazonía, del estado de Pará, de Recife, que es zona urbana, y del Pantanal Matogrossense, y en México el sistema hidrosocial de la Chapada del río Santiago, se encontró que la relación agua-salud-enfermedad definitivamente evidencia desigualdades e injusticias sufridas por comunidades y grupos sociales vulnerables en cada caso particular. En el caso de la Amazonía, en el municipio que se miró en la Amazonía, una inequidad al acceso a los servicios esenciales de agua y saneamiento en una zona con mucha oferta natural de agua, paradójicamente, pero con una muy baja inversión en infraestructura básica de agua y saneamiento y un alto riesgo de transmisión de enfermedades infecciosas relacionadas con el agua. Y los efectos en este caso particular recaen sobre grupos etarios específicos, menores de 5 años de edad, primera infancia y también adolescentes. Un poco la conclusión allí del trabajo es como la necesidad de una conversación articulada entre las ciencias ambientales, las ciencias de la salud y también toda el área de la gestión de servicios públicos. En el caso presentado por Hermelinda, se miró como en una línea histórica cómo la determinación social de los procesos de enfermedad y los procesos históricos de exclusión explican el hoy por hoy acceso inequitativo a estos servicios esenciales en zonas marginales de la ciudad de Recife, cómo estos servicios de agua y saneamiento de mala calidad y no confiables recaen sobre los pobres de la ciudad. Y esto se correlaciona históricamente con una línea de tiempo que también nos mostró Hermelinda, con modelos inadecuados de gestión de los servicios, pero también con epidemias. Por ejemplo, en el siglo XIX una epidemia de cólera, en el siglo XX una epidemia de filariasis y ahora en el XXI, recientemente, esta triada de arbovirosis, que fue un dolor de cabeza en toda nuestra región, el dengue, el chikungunya y el zika, afectando además neonatos, de un conjunto de madres muy, muy, muy especiales y vulnerables, ¿no? Madres pobres, madres jóvenes, madres afrodescendientes, que además sufrieron abandono o sufren abandono de sus compañeros, lo cual entonces genera una alta carga emocional y financiera para ellas y sus familias, ¿no? Lo cual se evidencia nuevamente pues, el peso de la carga de enfermedad sobre grupos sociales vulnerables. En la experiencia que nos presentó Rafael, me gustaría señalar allí brevemente
¿Cómo arranca con una primera crítica a la formación en ingeniería, ¿no? ¿Cómo realmente nuestra formación en la Facultad de Ingeniería se centra en la infraestructura, en las grandes obras, y no necesariamente en los seres humanos que son los usuarios de esas obras? ¿Cómo allí comenzamos fallando? Lo que ponemos el centro en las grandes obras de ingeniería y no en los beneficios para el ser humano, y nos olvidamos que el saneamiento finalmente es una estrategia de salud preventiva, y no vinculamos esto con la salud en últimas, al menos en la Facultad de Ingeniería. Luego esta reflexión que Rafael nos mostró, que revisó estadísticas de 10 años del municipio que ellos miraron ahí en Pará, y cómo la estadística también general de salud enmascara todos los problemas específicos que se dan en contextos particulares. Y efectivamente, cuando se va a campo, se encuentra que en las zonas más pobres, las escuelas, por ejemplo, básicas, carecen de infraestructura sanitaria adecuada. Entonces, un poco la reflexión es, ¿por qué no utilizar estos problemas reales en contextos socioambientales o socioecológicos reales como una herramienta para la educación ambiental, ¿sí? Y vincular la educación como estrategia de formación integral del ser humano con el saneamiento y con la salud. Ese es un vínculo fundamental que no está en ningún currículum escrito, ¿sí? Y debería ser una manera de trabajar en prevención de la salud desde la educación y con niños, y también con adolescentes. El otro caso interesante fue de la comunidad de Laranjeiras en el Pantanal, que es el Mato Grosso. Y allí, por ejemplo, lo que nos presentó Solange fue un problema de agua con aguda contaminación microbiológica, ¿sí? Y como en un sitio con una de las mayores disponibilidades de agua del mundo, no hay agua para consumo humano. Y aquí entonces el problema de la escasez por calidad, que es un problema cada vez más creciente, se visibiliza cada vez más en la región de Latinoamérica. Colombia, mi país, es un ejemplo también fehaciente de esto. Tenemos mucha oferta hídrica en términos de cantidad, pero la calidad cada vez es más baja, más difícil de tratar y eliminar contaminantes. Y también el siguiente trabajo presentado, el último trabajo presentado por el grupo mexicano con el sistema hidrosocial del lago Chapala y el río Santiago, efectivamente nos mostró cómo un problema agudo de contaminación en estos dos territorios hidrosociales ha llevado ya efectos en la salud completamente indeseables. Hay una epidemia de insuficiencia renal terminal distribuida en toda la población sin diferencia de género, sin diferencia de edad, y está regada por toda la población, ¿sí? Efectivamente, entonces, en este caso de las dos comunidades, San Pedro, Itzicán y Agua Caliente, estamos hablando de más o menos una población de 6.200 habitantes, ocupan el segundo puesto mundial en insuficiencia renal terminal, como les decía, incluyendo todos los grupos etarios, incluso niños tan pequeños como 5 años. Ya tienen contaminantes en tejido renal. Persiste allí también entonces una permanente exclusión y marginación y un proceso histórico de despojo que viene desde la colonia, tal como lo presentaron las autoras, y esto ha generado a su vez una situación social muy difícil. No hay problemas de violencia intrafamiliar, hay problemas de hacinamiento, incluso de violencia de abuso sexual contra las mujeres. Entonces la situación aquí es bastante, bastante aguda. Este caso se presentó recientemente en el Tribunal Latinoamericano del Agua, y de pronto esta puede ser una manera también de visibilizar más internacionalmente e intentar lograr una movilización al respecto. Yo quisiera ya para terminar, como decantar las tres conclusiones. Bueno, a ver si recuerdo. Una primera conclusión es la necesidad urgente de dialogar dentro de las mismas ciencias de la salud, que son varias disciplinas dentro de las ciencias de la salud, pero también con las ciencias ambientales en general y con las ciencias administrativas y de la gestión. Porque este problema es hipercomplejo, el problema de la salud y su vinculación con el agua y con lo ambiental en general. La segunda reflexión, la manera de conclusión, es también la necesidad en términos analíticos de estas problemáticas de poder hacer converger o hacer complementarios paradigmas distintos que se utilizan en las ciencias de la salud, como la salud ambiental, por ejemplo, pero también la ecosalud.
Y todo esto en el contexto, por ejemplo, de la determinación social de la salud, que este es un aporte latinoamericano a esta problemática, ¿sí? Pero reconocían los mismos colegas del sector de salud en la mesa que para ellos es muy difícil sentarse a conversar con científicos de otras disciplinas, ¿no? Y que es algo que tenemos que comenzar a hacer de manera urgente. Y la última reflexión que creo yo es un acto importante que la trajo Francisco Peña a colación en la discusión, es el tema de la visión política sobre esto, ¿no? Por ejemplo, hoy día el sector farmacéutico global ha impuesto ya criterios sobre qué es enfermedad y qué no es enfermedad. Claramente ellos allí están detentando un poder político y económico muy grande porque arrastran un negocio muy grande en la industria farmacéutica. Y entonces, ¿cómo nosotros como investigadores alguna vez caemos en estos círculos viciosos de investigar un problema y generar exceso de evidencia sobre algo que ya está muy bien documentado? ¿Cómo esa evidencia la usamos para generar otro tipo de poder político y cambios en la sociedad? Me pareció esta reflexión de Francisco sumamente importante. Y creo que eso también, en última, lo que nos dice nuestro compromiso como académicos, cómo a través de nuestros trabajos y en reuniones como Waterline, las discusiones que aquí tenemos, generamos de verdad un compromiso político con el cambio social y con la reversión, o por lo menos con el intento de reversión de estas situaciones a todas luces indeseables, ¿no?, en muchos contextos de nuestros países. Y bueno, eso es. Espero haber sido un buen resumen de esta relatoría. Gracias.